aleyküm, studiyada Lenuza Börseitova, men ve menim zenaatdaşlarım epiñizni muqaddes Ramazan ayı soñuna yetkeninen ve kelgen mubarek Oraza bayramınen hayırlaymız. Alla tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni, oquğan dualarıñıznı qabul etsin, biz ise soñki vaqialarğa keçemiz. Sergey Aksönov musulmanlarnı Oraza bayramınen hayırladı. Qırım yolbaşçısı qayd etti ki, cumhuriyetimizniñ akimiyeti yarımada halqlarınıñ maneviy ananeleri saqlanıluvına büyük ürmet ile yanaşa. Muqaddes Ramazan ayı soñuna kelgeninen ve Oraza bayramınen musulmanlarnı can-yürekten hayırlayım. Bu büyük ve qadimiy bayram iman etkenlerni İslâm dininiñ yüksek maneviy qıymetlerine, merametlik ve yaratuvnıñ ebediy ahlâqiy qaidelerine çevire, musulmanlar ruhiy ceetten temiz olmağa ıntılğanlarınıñ timsali sayıla. Qırımnıñ musulman ümmeti cumhuriyetimizniñ inkişafına büyük isse qoşa. Urf-adetlerimizge köre, bayramnıñ birinci künü tañda dindaşlarımız bayram namazına toplanalar ve soñ tuvğanlarını ve tanış-bilişlerini hayırlaylar. Qırımda Oraza bayramı nasıl keçkeni aqqında mühbirimiz Davut Çahalov tarif ete. Aqmescitniñ Profsoyuzlar medeniyet sarayında cemaat bayram namazına toplandı. Muqaddes Ramazan ayı soñuna keldi. Bugün dünya musulmanları Oraza bayramını qayd eteler. Saba saat altığa yaqın Millet telekanalınıñ komandası Aqmescitteki Profsoyuzlar medeniyeti sarayı binasında keçecek yarımadanıñ eñ büyük bayram namazını köstermege azır. Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeriniñ müftisi acı Emirali Ablayev toplu namazdan evel hutbe keçire. Esselâmu aleyküm ve rahmetullah. Esselâmu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı mübarek olsun. Er kişiler adetlerimizge köre namaz qılğan vaqıt, evde qalğan qadın-qızlar bayram sofralarını donatalar. Yaşlar eñ yahşı ve dülber urbalarını kiyip, büyüklerni hayırlamaq, olarnı ellerini almaq içün musafirlikke baralar. Selâm aleyküm, bayramıñız hayırlı olsun. Sağ ol, balam. Bayramıñız hayırlı olsun. Canköy rayonınıñ Cadra köyünde bayram müiti üküm süre. Emil Seytcemilov bütün qorantasınen endi üç yıldan berli oraza tutalar, bayramnı da tuvğanlarınen beraberlikte qarşılaylar. Bu musulmanlar içün eñ büyük ve müim aydır. Biz öz nefsimizni terbiyeleymiz, dayanmağa ögrenemiz, küçlüce olamız. Eñ kiçik qız qardaşlar ekinci yıl oraza tuttılar. Olardan biri bayram munasebeti ile büyüklerge şiir oqudı. Men bir danem sen eliñnen öpeyim. Maşalla, maşalla. Bayram sofrasınıñ yaraşığı, qoqulı qave de azır. Milletimizge sağlıq tileymiz. Şonıñ içün biz tutamız oraza. Baba-analarımız tutıp kelgen urf-adetimiz edi. Ana biz de şoman ketemiz. Şunı biz episini örgetemiz mına torunlarımızğa, balalarımızğa. Ana olar da bilsin. Qoranta başı Selim Cepparov öseyatqan nesil Ramazan ayı devamında yañı maneviy tecribe ve içki duyğular toplamağa ıntılğanlarına candan quvana. Oraza tutmağa ve hayır işler yapmağa imkânımız olğanına Allah Taalâğa şükürler olsun, dey. Balalarım, torunlarım molodцы, mına urf-adetin yaptıñız, bizlerge qoşulıp Oraza tuttıñız, sağ oluñızlar. Muqaddes Ramazan ayı soñuna keldi. Er bir musulman ümüt ete, oqulğan dualarımıznı, yapqan ibadetlerimizni ve hayır işlerimizni Allah Taalâ qabul-maqbul eter ve mubarek ay devamında tapqan yahşı çizgilerimiz ise kelecek Ramazan ayınace coyulmasın. Çoq şükürler olsun, Ramazan ayını orazanen keçirdik, camilerimiz de açıq edi, namazlar qılıp, Şu bayram künlerine kelip yettik. Tınçlıq, sağlıq, selâmetlik içinde öz Vatanımızda bayram namazımıznı da eda ettik. Onıñ içün Rabbime çoqtan-çoq şükürler olsun. Oraza bayramı üç kün qayd etile. Bu vaqıt devamında esli-başlılarğa, tuvğanlarğa ve ağır hastalarğa musafirlikke barıla. Qomşularnı ve balalarnı tatlılıqlarnen quvandıramız, yaqınlarımızğa bahşışlar azırlaymız. Millet telekanalı da hayırlavlarğa qoşula ve er bir qorantağa aman-esenlik, bol bereketler ve hayırlı qısmetler tiley. Davut Çahalov, Lenuza Borsiytova, Alim Seydaliyev ve Asan Zevadinov, Millet içün. Tavrida trassasında birinci yaqarlıq qoyuv kompleksi açıldı. Onı Aqmescitniñ aylanma yolunda Trudovoye köyüne yaqın çezim yerinde qurdılar. Maşnanı benzin ve dizel yaqarlıqtan ğayrı, elektrikanen toldurmaq mümkün. Tantanalı açıluvğa Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov teşrif buyurdı. Mevzunıñ devamı nevbetteki levhamızda. Trudovoye köyüne yaqın yaqarlıq qoyuv stantsiyasınıñ töpesinde Rusiye bayrağı dalğalana. Birinci böyle kompleks Tavrida trassasınıñ 195-nci kilometrinde yerleşti, ekincisi, qarşıda. Portaqal tüste yük maşnaları kolonkalarğa yaqın keleler, Qırım sakinleri içün bu maşnalar timsal sayıla. Prezident de Qırım köprüni açqanına böyle maşnanıñ dümeni başında edi. Böyle acayip yol qısmında birinci yaqarlıq qoyuv stantsiyası. Şimdilik test nizamında çalışalar, ekologik hususiyet aktualligini iç coymay. Dam üstünde küneş batareyaları, kompleksniñ üçte birinde ösümlikler saçılğan, tamçı suvaruv sisteması çekilgen. Bundan da ğayrı, raatlıq içün zona, bala meydançığı, ana-bala odası ve qavehaneler bar. Bu yerde maşnağa yaqarlıq qoymaqtan ğayrı, elektrokarnı toldurmaq mümkün. Dümen başında 200, 300 kilometr oturğanlar bu yerde yarım saat, bir saat raatlana bileler. Pek yahşı. Kompleks ayrıca ciddiy, zemaneviy. Böyleler Qırımda mevsimden evel peyda olğanına quvanam. Cumhuriyet yolbaşçısı aytqanına köre, benzin fiyatlarınen bağlı vaziyetni monopoliyağa qarşı federal hızmet nezare ete, yaqarlıqnıñ fiyatı evelki kibi birjağa bağlı. Fiyatlar, menimce, Krasnodar ve Rostov vilâyetine köre biraz yüksekçe, hususan dizel yaqarlıqqa, amma umumen alğanda Qırım Cumhuriyeti içün standart vaziyettir. Ümüt etemiz ki, fiyatlar köterilmez. Tavrida trassası boyu on bir kompleks qurmağa niyetleneler, olarnıñ yedisi bu yaqarlıq qoyuv stantsiyaları ve dörtü çoq funktsional kompleksler olacaq. Elmaz Ablâkimova ve Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqmeçit rayonı. Voda Krıma adlı devlet unitar müessiseniñ müdiri Vladimir Bajenov öz istegi ile istifağa ketti. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov qurucılıq sualleri boyunca toplaşuvda haber etti. O qayd etti ki, sabıq reber çalışqan devirde müessise ağır basamaqnı keçti ve sistem şekilde çalıştı. Vladimir Bajenov 2017 seneden berli Voda Krıma müessiseniñ başı olaraq çalıştı. Vladimir Viktoroviç Bajenov yaşı ve sağlığı sebebinden işten boşamaq içün ariza yazdı. Biz subet ettik. Bugün Voda Krıma adlı devlet unitar müessisesiniñ reberi olaraq Novik Maksim Vladimiroviç tayinlenecek. Zenaatdaşlar sistem şekilde çalıştılar. Mürekkep devir keçildi. Mesüliyetli vaqıtta o öz yerinde edi, dep sayam. Bugün endi yañı reber tayin etilecek. Vladimir Viktoroviçniñ bütün işini kontrolge almağa rica etem. Maksim Novik bu sene aprel ayından berli Qırımnıñ mesken-kommunal hocalıq naziriniñ muavini vazifesinde çalışa. Evelleri o, yarım yıl devamında Aqmescitte Voda Krıma filialınıñ reberi oldı. Bundan da ğayrı, regionda infrastruktur leyhalar amelge keçirilüvi aqqında keçirilgen muşaverede Qırım yolbaşçısı haber etti ki, cumhuriyette 17 demiryol ve piyadeler keçitleri qurulması içün federal merkez eki milliardqa yaqın ruble ayırdı. Bu 17 piyadeler keçiti ve demiryoldan keçken yerlerdir. Olar mesken noqtalar sıñırlarında, logistika menfiy tarafqa deñişip başlağan yerler. Bu Yañı Qapu ve esasen köy rayonlarında bir sıra mesken yerlerdir. Bugün Aqmescitte Qırım federal universitetiniñ Tavriya kollecinde minalar yerleştirilüvi aqqında elektron mektüp keldi. Onıñ müellifi öz adını açmadı. Dört daqqa içinde bu yerge Rosgvardiya, politsiya ve kinologlar hızmetiniñ hadimleri yetip keldiler. Oquv müessiseniñ 185 studenti ve 32 hadimi tahliye etildi. Binanı patlavlarnı teşkergen tehnikler baqıp çıqtılar. Malümat yalan olğanı belli oldı. Elbette, biz birden çareler baqamız. Biz kerek olğanı kibi telüke dögmesini bastıq, politsiya hadimlerini çağırdıq, Qırım federal universitetiniñ havfsızlıq hızmetine haber ettik. Allağa şükür, bu bir kimseniñ böyle yaramay şaqası olsa kerek. Eger böyle oğursız şaqa etken adam meni şimdi eşitse, oña böyle aytmağa ister edim, bumerang degen şey bar. 238 yaş, 1783. Üç senesi ekinci Yekaterinanıñ emiri ile Aqyar şeerinde Qara deñiz flotunıñ temelli qoyulğan edi. Bugün de bugün bu flot Rusiyeniñ cenübiy saillerini qorçalay. Bu sebepten qaraman şeerde tantanalı merasimler keçti. Qara deñiz flotunıñ komandanı vitse-admiral İgor Osipov episi arbiy hızmetçilerni hayırladı ve qayd etti ki, eñ yahşılardan yahşıları deñizciler olalar. Menim fikirimce, seçilüv içün esas kriteriy bu Vatanğa sevgidir. Olar episi birinci nevbette Vatannı sevmek, turğan yerni, yaqınlarını ve soy-soplarnı qorçalamaq, öz tarihını bilmek kerekler. Tantanalı merasimler ketişatında admirallarnıñ mezarlarına çiçekler qoyuldı. İstegenler episi Qara deñiz flotunda olğan arbiy tehnikanıñ eñ yañı nümünelerinen tanış ola bildiler. Bütün Rusiye memleket ile talaqağa, Qırımda Genuborka adlı Bütünrusiye aktsiyası keçe. Yañı formatta keçken Yañı formatta keçken talaqa em de Aqmescitniñ Boğurça qasabası qoşuldı. Yañı format eskisinden nasıl farq etkeni aqqında Lilâ İslâmova tarif ete. Boğurça qasabasında cemaat naqliyatınıñ yedinci durağı yanında Genuborka adlı aktsiyanıñ iştirakçileri qolçaqlar kiyip, ellerine çuvallar ve çeşit aletler alıp çöplükke qarşı küreşmek içün çıqtılar. Это мой район, в котором я живу. Bu menim rayonım, men mında yaşayım. Ve men bu yerimiz temiz, ekologik olmasını isteyim. Bir yerde çöplük olmasın, şişeler, plastik taşlamasınlar. Başqa adamlarğa da aytmağa isteyim, diger adamlarnıñ emegini ürmet etiñiz ve öz rayonıñıznı baqıñız. Böyle format adiy talaqadan farq etkeni şudır ki, mında iştirakçiler çöplükni doğru ayırmağa ögreneler. Böyle etip, qalımtılar qayta işlevge yollanıla bile. Memleketimizde bir adamdan yılda dört yüzden ziyade kilo çöplük çıqa. Eger çöplük doğru ayırılsa, plastik, cam, kâğıt, demir, aşayt qalımtıları keten ekinci ömürini tapa bilmesi mümkün. Böyle etip, elbet, sakinler çoq şeyni añlaylar, poligonda kömülgen çöplükniñ kölemi artmağanını teşkermege yardım ete. Kelecekte qalımtılarnıñ saylanıluvı, ayrı toplanıluvı ise cumhuriyetimizniñ antropogen kerginligini eksilter. Boğurça qasabasında talaqada yüzden ziyade adam iştirak ete. Beraberlikte altı yüzden ziyade çuval doğru saylanğan çöplük topladılar. Glavnaya ideya, eto razdelnıy sbor musora. Esas ğaye bu çöplükni ayrı-ayrı toplamaqtır. Ve Qırım endi bu yönelişte adımlap başladı. Böyle şey atta Rusiyeniñ er bir subyektinde yoq olsa kerek, men bunı közetem. Şimdi endi Aqmescitte mahsus konteynerlerni yerleştirip başladılar. Gen uborki adlı aktsiyanı eki milliy leyha çerçivesinde keçireler. Bu Ekologiya em de Mesken ve şeer müiti adlı proyektlerdir. Bu iş çöplük ayrı cıyıluvını rağbetleştirmek maqsadı ile keçirile. Proyektniñ saytında er bir adam mustaqil şekilde aktsiya keçirilecek yerniñ adresini tevsiye ete bile. Rusiyeniñ mesken yerlerinde böyle talaqalar mayısnıñ on altısınace devam etecek. Akime Seydametova, Lilâ İslâmova, Akim Bekirov, Millet içün. Rusiyeniñ ilim ve aliy tasil naziri Valeriy Falkov Qırım federal universitetiniñ innovatsion köy hocalıq vadiysini ziyaret etti. Tasil nazirliginiñ yolbaşçısı aliy oquv yurtta İlim ve universitetler adlı milliy leyha amelge keçirilüvinen tanış oldı. Ziyaret ketişatında Valeriy Falkov ösümlikler tedaviylenüvi içün qullanılğan krioterapiya laboratoriyasında bulundı. Bu aqta nevbetteki levhamız. Bu bioreaktorlar. Mında er şey böyle qurula. Ösümlikler qattı yerde degil de, şingenlikte kultivatsiya etile. Er saat qoşma olaraq steril ava kele ve ösümlikler sağlam olalar. Olarnıñ çoqlaşuv koeffitsiyenti ise yüksele. Ösümlikler asraluvnıñ böyle usulı dünya seviyesindeki laboratoriyada qullanıla. Bu al virussız saçuv ve urluq malzemeleri alınuv içün temel sayıla. Qırım federal universiteti megagrant çerçivesinde zemaneviy biotehnik kompleksni yarattı. O, laboratoriya ve teplitsa bloklarından ibaret. Laboratoriya ve teplitsa kompleksiniñ leyhası, bu biñden ziyade kvadrat metrlik meydanlıqtır ve o ilmiy leyhalar amelge keçirilüvi içün tayinlendi. Yani laboratoriya pek küçlü, em donatma ceetten, em de hadimler tarafından. Bugün Qırımda eñ çoq soralğan ösümlikler bu dağ cilegi, bürülgen ve yüzümdir. Agropolis çeşit köy hocalıq yönelişlerini birleştire, şu cümleden Rusiye içün unikal yönelişler bar, mında subtropik ösümlikler asraluvı içün dünyada yekâne olğan teplitsa yaratıldı. Onı ziyaret eterek, Rusiyeniñ ilim ve aliy tasil naziri aliy oquv yurtunıñ işinen tanış oldı. Laboratoriyada fidelerni çeşit viruslarğa teşkereler, tolu şekilde steril ösümlikler almaq içün üç aydan altı ayğace vaqıt kerek. Şimdiki vaqıtta komplekste 12 biñ ösümlik öse. Mında bu innovatsion işlenmeler, köy hocalığı, biotehnologiyalar ve robotizatsiya çerçivesinde. Biz olarnı soñ büyük ilmiy ve istisal müessiselerge yetkizmek kerekmiz ve olar dünya bazarında öz yerini taparlar. Ve mına böyle tolu innovatsion tsikliniñ partiyaları meselelerni çezmege imkân bere. Endi aftanıñ soñunda yañı aqıllı teplitsanı çalıştırıp başlaycaqlar. Bir blokta yüzüm asramağa, ekincisinde ise dağ cilegini saçmağa planlaştıralar. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün Aqmescit rayonı. Old school format degil, Bağçasaray rayonında kürek zarar ketirgen aşeratlardan ilâc kibi, köy hocalığı ananeviy şekilde alıp barıluvı yerine ekologik usullar keldi, ne himiya, ne de agrotehnika. Böyle etip, topraq bereket bermekten ğayrı, adamnıñ qayğıruvını elde ete. Unikal bostanlarnı bizim televizion taqımımız da kördi. Nevbette Elmaz Ablâkimovanıñ ekologik ceetten temiz levhası. Bağçasaray rayonınıñ Kökköz köyü orman ortasında bir-eki qurulış ve teplitsalar. Bu topraq işlenilüviniñ ilmiy sağlamştıruv merkezidir. Taştan yasalğan sıralar, topraqta suvnı tutmaq içün uydurılğan sistemadır. Keçken yağmurlardan berli suvarmadıq. Üç afta qadar vaqıt keçti, topraq alâ da sılaq. Suv menbaası töpede, aşağıda ise topraqnı quru toban ve yapraqlarnen qapatqanlar. Yuqarıdan aqqan suvlarnı doğurtmaq içün relyef yaratılğan. Taşlar ve ösümlikler ise bu strukturanı tekrarlay. Suvnı deñizge alıp barmaq içün eñ uzun yol yapmağa qarar alğan ediler. Bunı Sovet Birligi devirinde yapılğan şey. Biz ise tamam böyle kopiya yaptıq. Bu suvnı köy ve eki gektar köy hocalıq yerleri qullana, sebzevat ve terek östürile, himikatlar ve agrotehnika qullanılmay. Esas fikir pek sade, tabiattan tek almaq olmaz, oña da bir şeyler qaytarmaq kerek. Bu qayğıruv ve baquvdır. Terek fidanlarını mında mahsus çeleplerde öse, olarnıñ tişekleri bar, ava tamırları içün. Yerliler aytqanlarına köre, böyle çelepler tek bu fermada bar. Vaqtınca qurulğan teplitsada fide, mında pomidor, hıyar, qavun ve atta astrahan qarpızları ve siyrek rastkelgen meksikan hıyarlar bar. İstegen adam bostancı olıp baqa bile. Volontörlar Rusiyeniñ ve atta dünyanıñ çeşit köşelerinden keleler. Seyahat etken vaqıt terekler saça edim, qaysı urluqlarını cıya edim ve etrafta olarnı oturta edim. Mına bu faaliyet meni orman bostanını yaratmaq maqsadınen mında alıp keldi. Yerli tabiat volontörlarınıñ maqsadı, Bağçasaray rayonındaki köy misalinde regenerativ hocalaqnı köstermek ve rağbetleştirilmektir. Ve tek Qırımda degil de, bütün Rusiyede. Elmaz Ablâkimova ve Akim Bekirov, Millet içün Bağçasaray rayonı. Raatlıq künleri Millet telekanalınıñ efirinde Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri Ayşe Şulakova neticeler ile adlı programmanı qaçırmañız. Endiden kene de aqşam yedi bucuqta. Üç kün bayram. Urf-adetin yaptıñız, bizlerge qoşulıp oraza tuttıñız. Qırım musulmanları Oraza bayramını nasıl qayd ettiler? Halqımıznıñ hatırasında o qara kün. Cartı vagonlar, içinde ano mal taşılğan öyle. Mayısnıñ 18 künü, sürgünlik şaatlarınıñ hatırlavları. Eali cedvelge alınuvı, Devlet Dumağa saylavlar, prezidentiniñ nutqı. Bu episi siz içün, siziñ menaatıñız içün açıq, aydın yapıla. Qırım Cemaat palatasınıñ reisi vazifesini vaqtınca eda etken Aleksandr Formançuknıñ Millet telekanalına içün mahsus intervyüsi. Suv er kesge yeter. Suvuq suv yahşı basımnen aqa. Suv yetişmezligi basamağı arta. Millet telekanalınıñ komandası er kesni mubarek Oraza bayramınen hayırlay. Evleriñizde tınçlıq ve aman-esenlik olsun. Körüşkence!